Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Kumusta iyo, mga kasugbong? Kumusta kam? Adi, 13 minutos na nakalabay alas 4. Nangingirugtol kam kay mahagkot, mauuran. Di la ngani kuno kami ati nagpipinonyos, nakabunit pa, iyay dungkuton. Pero balitaw an aton mga kasugbong nga bisi-bisihan, nga sige adton karasikas, sige adton galaw-galaw, ha pagmalakahuman hadton mga trabahoon. Pati kuno ati it ak brain nagalaw. Hala, konting stretching anay. Diri pakaura-ura hit paka-stress. Kinahanglan ta da may it ginaataman nato pa, di ba, Kuya RV? May tanayan na pagtaga wellness program. Balitaw, to pa Bisaya, amping-amping, ingat-ingat. Palangga ta iton aton nag-iisang ikaw nga magpabilin nga mahimsog iton aton panlawas. Forever handsome and beautiful inside out. Oy, balitaw, in manunungbalay kami nga hi Kuya RV. An favoritism ni Nanay Merna iton aton ka-partner. Hi Kuya RV Dadjo, siyempre an papa niya ni Landon. Uy, musta iyo, Landon? Makiki-share kami hit im mga toys. Balitaw, eto. Lakip iton aton ig-share nga mga impormasyon. Iton aton yana pagkahireunion ha kasugbong ha kahanginan, siyempre, an napa-update ha aton iton PAGASA, ano dada man kuno it aton nga mga weather system nga nagkakasurugbong pagparaksot hiton aton panahon. Kanina pa han aga ada ni shear line, ni northeast monsoon. Sige, lakip iton hiton aton ig-share, oroon nina, so dida la kam ha. Adto an mga pa-info han PAGASA, may kalabutan hiton ira pag-monitor hiton aton panahon. Di pa baya ba niya pinapaul hit pagbinubunok tikang pa mainhi ha kanina nga pag-inuran. Nagpakita kuan gad man, nagmalaka-shine gad man hi Mister Sun. Pero yana nga afternoon, as in, nasalir na hi Mister Rain. Uy, Sister Sun. Tapos yana hi Mister Rain. So, ingat-ingat kam ha, ilabi na adton mga lulugar nga prone hiton mga tigda nga pagbaha ngan hit pagparik hit tuna. Ingat-ingat, mga kapatid. Ngan may-ada man naton i-share adin pa-impormasyon at ha hiton Bangkam Kaligbukan. Tapos, hit pag-abot hit Nobyembre, Nobyembre pa gad ngani in. An kamo sa miring, wara man kami it hibaro nga nanrerehistro ngay-an para hiton BSKE, Barangay Sangguniang Kabataan Elections. Dida hiton mga FB page, pati pa hita website hiton Comelec, ira na igin-anunsyo, ibinalandra adton mga paimpormasyon kasumpay hiton Nobyembre, eto, adi, kadto naton. Comelec, Borongan City, adton, eto, an kanan barangay and Sangguniang Kabataan nga schedule hiton mga buruhaton ngan take note nga da na la ha hita Mayo 18 iton ongoing voter registration. Diri it sinasabot, madagmit iton panahon, yana Enero, Enero 30 na kita. So, pira na la ka adlaw, usa? Mapakli na kita ngadto naman hiton bulan hit Nobyembre. So, Nobyembre, Marso, Abril, Mayo na. Pag-idig-idig kam, pagbisita ngada hiton mga buhatan hiton Comelec, dida hit iyo munisipyo, sugad dida amon ha City Comelec Office. Aton i-share oroon nina adton timeline adton o mga schedule han mga buruhaton may kalabutan hiton barangay and Sangguniang Kabataan elections. Ngani, didi hit mga kabarangay han syudad han Borongan, adton Comelec Borongan City, di ba? Aton nahibalita nga nagdumara adto hira han hadi. I think an amon didi, nationwide it hiya. An amon didi ha syudad han Borongan is November, November kadyan. January 19 and 20, gintratar adto an mga voter applications han gindumara nga mga panrehistro dida hadton Oktubre 20 ngada han Disyembre 29, sobra hin 1,315 nga mga application. Tapos, igin-share na han Comelec, ano, adto naman han mga kabaranggayan, partikular na dida han konseho, adton mga ngaran, adton ira gintratar nga mga aplikasyon. So, lakip ngani yana han pagtratrataron han pira nga mga konseho han barangay adton pagbusisi hadton mga names. Kun gud ba nga mga didaon hi ira. Tuyo la daman, antes pa han ERB, ginsagdan naman kam hat han Comelec nga kun may kam questionnaires, makipagsumpayan han ira buhatan. Sige, uni naton ini i-share nga mga hiton schedule. Taramdan han mga buruhaton hiton tiarabot nga barangay and Sangguniang Kabataan Elections, BSKE. Kaagap naman kuno hit ate. Enero pa man lo in natalunoy la kaya iton dalagan hit panahon, ilabi na hin gidadamo iton aton buruhaton, sureness, basta mga kasugbongan iton, sige iton it galaw-galaw, it damo la nga ginkakabisihan. And syempre, aton i-share, ngani kanina gin-share na, no, ni Tita Ruth, an amon bossing, adton pira han gintratar han nagpapadayon nga marathon session hiton amon konseho ha pagmalakap sa hiton amon ha syudad han Borongan, kanan LGU Borongan proposed 2026 annual budget in the tune of sobra 1.6 billion pesos. Aton i-share nan diin an, tika ka, kasangkulop nga budget deliberation. Naka-focus ngada naman, ano, upod han gintutukan adton mga proyekto nga igpapatuman nga pupunduhan ha ilarom hadton DRRM, Disaster Risk Reduction and Management Fund. Antang sa match ngada naman kan Consi Picoy, SPM Fritz Bailon Uy. Kasi hi Kuya Picoy, hi Consi Picoy, hiya hini iton chairperson hiton Committee on Disaster Preparedness and Management, didi naman ha Sangguniang Panglungsod. Iya kita gin-share-an. Uy, bag-o ini nga termino, Kuya RV, gin-share-an, text-an. Balitaw, ginpaangbitan kita niya hadton kadugangan nga mga impormasyon, ilabi na adton mga infographics nga gin-share, o kay adi makit nagla-live streaming, maupay man gihap it may sini-sini, tuo pa. Ngani pahapyaw na naton nga ini igin-share, di na naman hadton mga pa-info balita naton. Kay gin-share naman kanina ni Tita Ruth. Palalasundan naton. Nina naman hiton news update. Lakip dida han ginastuhan, pasiuna la in unina aton ini in igdidetalye hin mas, ano ini, patikim la ini yana, pasiuna la nga info. Lakip dida, no, hadton gingastuhan, hadton DRRM fund, adton pagrehabilitaran didi kanda Kuya RV. Rehabilitation hadton flood control system dida Barangay Cabong, adton drainage system canal, didi naman ha construction hin drainage system canal didi ha Eugenio Daza Elementary School, sugad man an rehabilitasyon daman hin drainage canal ha Barangay A, ngan adton construction or rehabilitation, declogging hiton drainage hiton canal didi ha Baybay Boulevard. Partikular na adton nahiyuyungod han Barangay B ngan Sabang South. Bit kaakibat nga mga infographics. Ini nga gin-share ni Consi Picoy, tikang po damay adton aton mga kasugbong han City Engineer's Office. Hira po hini adto nagklaro dida naman han gindumara nga sesyon han konseho han deliberasyon ha nasabi nga budget. Siyempre, kay DRRM fund man, nakadto gihap hadton paghatag hin kadugangan nga mga kasayuran. Siyempre, iton CDRRM officer, an didi ha amon nga syudad han Borongan, ni Engineer Jaime Voces. Ta kay pag taga-budget man, siyempre, aada adton amon budget officer, hi Attorney Maria Joyce Claire Oyvico o Caspi Oyvico. Radto didto an nagsasayod, iginklaklaro. Kon ano man nga mga pamakiana, pag-insayod, hadton naman didi mga risgaduhan nga mga konse hiton syudad han Borongan. Makita kami dida hit picture unina, nagpakapinunyos. Kay mataghom, o, may didto aircon, syempre. Ta kay mataghom da man ha gawas, sige, may ta bubunok. So, abat na abat, feel na feel iton hagkot. Ay, diri kit nagrereklamo ha, Derga. Diri kam nagrereklamo, nag-istorya la. Kung kita unina pag-imuon ning kalugaringon nga kalibutan. Iton makagarahom ta, auton kita hin. Imbis na ita pagbobon. Diri kita giyarisgado, balitaw, sige. Antes kita kumadto ha unhan, inani ko na pagtinurag daw gud, Ate Shuk. I-greet daw la anay adton mga nagbe-birthday yana. Ala, sige. Imbitara naman kami hit niyo, hin may niyo paalberisias hit iyo pagselebrar hit iyo kumpleanyo. Ay, may naton didi ka FB friend nga nagbe-birthday yana. Oh, kakulop hi Ate Mila, o, hi Yolanda Codilla, na birthday niya yana. Ano iton BFF ita im pa-birthdayhan? May mga ganyan na it, bisan la niya na ginatan, ano, Kuya RV? Ig-upihi na niya na nga pa-birthdayhan, ilabi na nga adi in mauran-uran, marugkot. Nagtaw ngada kan Yoli Codilan, happy, happy birthday! And kan Ate Mila, belated happy birthday. Ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi. Hi Judge Abit naman, kakulop adton birthday, belated, Judge. Happy birthday. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, kupiay nga butang, an akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. 29 minutos na an nakalabay ha alas 4. Uy, diretso na dugngan hin usa ka minuto. 31 30 minutos na sugad hit kamadagmit it panahon. So, an may-ada mga lakad diyo, may-ada ginmamalakatangpos nga mga buruhaton, o an tipauli na tikang hadto an ira mga trabahoan, ingat-ingat. Kay base adton mga pa-info yun, iginpapakita ni Kuya RV nga infographics, gratis po yan, hiton Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Pagtaga amount of rainfall, nasiring dida. Kanina iton morning, an kanan yana it nga maghapon nga pagtantya han ig-BBCB sa aton ni Mister Rain nga uran. Pero kaya 60, at kulawan naton didi, an aton colleagues in 60, eto, 63.8 millimeters. Sana magpakuan inhi. Iyo, may magkakamay-ada daw gud dinhi hin mga talakayan kasumpay hini pa. Kon tipaunon na naton maeksplikamos kon ano it mga buot sidngon hit nga mga millimeters. Okay, sige. Basta siya iton pagtantya han ipupwede sa aton nga uran. Ini nga mga datos, diri la naman nga gin-magic-magic han aton mga kasugbong ha Borongan DRRM. Pero in sync po yan nga mga datos hit PAGASA. Nahitutuno it hiya, tikang it hiya na-extract it nga mga impormasyon, tikang naman hit nga automated weather system. Nga adto it nga ekipahis hiton rooftop hit CDRRMO nga building. So, makaka-eksperyensya kita hin mga pag-uran masunod pa nga mga oras. Ngani, didi naman hadton kanan PAGASA asya. An siring kanina naton, my friend, ano ra naman kuno it ati nga nadurat nga weather system nga nagpaparaksot hit aton panahon, iya hi Sherline gad la udog. Waray LPA, mga my friend, nga namomonitor iton PAGASA pagkayana, so waray naman it mahuhurba nga tropical depression. Pastilan po ana, kuan gad kita daman. Magkaparupahuway na it mga TDTS, kay makuri na it pagtiniis it maraksot nga panahon. Kay kon may la it mga speak louder at mga tanom, baka nareklams na gad it hira. So, adton mga nagpapalangga na la han mga tanom, adton may iniinda, di ba? Iniinda iton livelihood, ilabi na kon an aton dida negosyo, kahit pag-uma negosyo mait, mga pananom nga mga utanon, iton aton nga mga kasugbong nga mga parag-uma. Sada daman adton mga tanom, dida mait maura-ura, hita sobra nga pupudes, unina pagbabahaon, ano la dida nga diri maupay nga epekto nga diton mga pananom, darit sobra nga bubunok. Adi, Sherline, apektado daw gud kita hini eastern section. So, kuan kita, specified, specific didi. Kon nabaga pag-honor roll pa in, number 1 kit. Sherline, apektado adton eastern sections hiton Visayas ngan Mindanao. Sa ita mga lulugar nga nabalandra hiton Pacific Ocean, dinhi ha Visayas ngan Mindanao, apektado hit Sherline. So, nasiring didi, kanay alas 4 in nga pa-info hit PAGASA. Ginpagawas ini nira adto hit ira official FB page, sugad man hiton ira website. Eastern Visayas, Central Visayas, upod pa adton Caraga, Catanduanes. So, yan, yan talaga gin-kakangadyutan ita mga magbaysay nga mga lulugar nga nabutada it Pacific Ocean. Eastern Visayas, upod pa Central Visayas, sulod na, ano ngani, it Visayas. Caraga, ito na in may Mindanao nga mga lulugar, upod pa Catanduanes, didi naman ha Southern Luzon, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Camiguin, Misamis Oriental, and Davao Oriental. As in, Los Vimen, apektado, ano, nasabi nga mga lulugar. Makakaeksperyensya hin patsarak nga mga pag-uran, usahay padisan pa hin mga pagdalugdog. Maaram iton kalarakan, gratis, gratis kadyan. Dara kan Sherline. And dito naman ha Cagayan Valley, Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, and Aurora, northeast monsoon. Medyo marum ha ira, pero diri naman mabubunek sugad dinhi ha at Negros Island region and the rest of Mindanao, medyo maarum with mga pagtarias or thunderstorms. Dara han localized thunderstorms. Metro Manila and the rest of the country, medyo maarum with mga pagtarias, isolated light rains. Tapos it chat nga ipinakikita ni Kuya RV, asya adto an infographic. So, graphical presentation ni PAGASA. Kasumpay naman ira pag-istorya ha at nga waray nira namomonitor nga low pressure area. Siyempre, kay waray man LPA, sureness, waray da mahit mahurma nga TD. Kun waray TD, waray da mahit magle-level up into TS o tropical storm. Amo kun it pag-inungara, Ate Shu. Adi naman kita it pagtaga coastal water condition. Iyay, anda na makita didi. Paborito kita it PAGASA. Eastern section, siton Southern Luzon, Visayas, and Mindanao. Moderate to rough iton mga balud dida hit at mga kabaybayonan. Though gin-ibanan han PAGASA kay han hadi, nasobra man hin 4 metros an maximum height han balud, han pagtansya han PAGASA. Yana naman, inibanan hin talali, 1.8 to 3.4 meters. Eto. Mabalud po yan. Yan, yan, Ate Myla, Grace Senior Golf Free. Naton damin arisgaduhan nga PB hiton Barangay H. Pwede nira dida hadton pupunduhan han DRRM fund, adton mga poblasyon, barangays, para hadton tatagan nira hin public address system nga posible iduok iton instalasyon, dida naman hit may, hit barangay, hit CCTV, hit barangay. Sure ni si Rayo, Ate Myla, Barangay F, ano, Ate Myla, kay H ngadto na it kanda Kap Tejero, unhan, may hinira CCTV. And laki pa hira hit ipo-provide liwat hin mga pagtaga, eto, hazard maps, gi-instalar da man ano dida hit mga kabarangayan. Kay sugad didi ha amon, hit Loom Barangay, sab didi ha Barangay H, kanda Kap Tejero, Ronnie, kanda Ate Myla naman, ha Barangay F, prone kaya dida da man hira hiton flooding. Kami ha Sabang South, storm surge, flooding, liquefaction. So, laki po yan hiton mga ig-aasintar, ig-instalar ha mga kabarangayan, base hadton ig-present nga mga programa, project nga pupunduhan ha ilarom hadton DRRM fund, dida han naglabay nga adlaw nga deliberasyon han konseho han nasabi nga proposed budget hiton LGU Borongan. Asya mga my friend ha, man aton dida mga parapanisda, magbibiyahe ha kadagatan, mabalod kaya kita, mabalod iton aton mga kalalawdan. 1.8 to 3.4 meters. An hadi maxi adto inabot hin 4.5 meters an pagtansya han PAGASA han kahitas-on han balod. Di ba, han hadi han naglabay nga mga adlaw, ginsuspenso hadto han Philippine Coast Guard an biyahe han mga kadagatan kadyan. An pagbiyahe dida kadagatan, mga sakayan pandagat. Narabol ko rin, Ate Sok. Dara nga makuyaatan hadi. May-ada hadto an dara han makusog nga hangin, strong to gale force wind, nga nagresulta naman han kamakuya, kamabangis han mga balod, kalalawdan. Northern and Central Luzon, moderate to rough din hira didto, it coastal water condition. Pero gin-ibanan han PAGASA an kahitas-on balod didto ha ira. 1.2 to 3.1 meters. The rest of the country, di gad sugad hin kamakuya it mga balod dida hit ira kabaybayonan nga kalalawdan, slight to moderate at 0.6 meter to 1.8 meters. So, magin ano pa man, ingat-ingat! Magpakadi kita han, antes kita mag-share, adton, thank you ha, ngada kan Consi Picoy, adton mga pa-infographics. Upighap it, tuo pa it ak my friend. Diri la Radyo Puno. Pero may sini-sini, ugad naman. Sige. Magpakadi la anay kita, pahinumdom hit Commission on Elections ha Comelec. Comelec Borongan City. Nabalhin dira ini nga paimpormasyon didi hiton mga official FB page hit ira mga buhatan nira hit Comelec. Man kita kalasan na, tapos sumiring ka, mura man kami hit, di kami hit maaram. Sugad han na di, hat nga mga pagparehistro. Kay pidamo man daman an mga last minuto na nagpaparehistro. Pero minsan, diri kami maaram. Paya niyo para mahipunti ta iyo bawo ngaran. Adi, nasiring didi adton Comelec, adton voter registration. Gintikangan ini han Oktubre 20, ngada Mayo 18. Mayo ngada na la it Mayo 18 ha. Ngani an didi ha amon nga syudad han Borongan, an napapanrehistro han naglabay nga Oktubre 20 ngada han Disyembre 29, inabot hin 1,315 nga mga aplikasyon. Kadak-an didto in mga bag-o nga mga rehistro, mga bagets. An sobra twin 400. So, October 20 ngada hiton Mayo 18, panrehistro po yan, mga kapatid. And then, adto naglalarang hin pangandidato, aadi adton filing han sertipiko han kandidatura. Setyembre 28 ngada hiton Oktubre 5. Uy, gutay la it ko. Haros usa gad la hiya ka semana. Oktubre 5. Matikang hiton 28, 28, 29, 30, 30 days man la it September, Kuya RV. Plus 5, sobra la hin, pira la hiya ka adlaw? Sobra la hin usa ka semana. So, September 28, October 5, iton filing, iton certificates of candidacy. Tapos, September 28 ngada hit Oktubre 21, igindidiri iton mga pagpaabat. Wala iton pagkampanya. Campaigning is prohibited. Di ka la ni mangungubit. Oktubre 3, ngada naman hiton Nobyembre 9, election period. Uy, ganba na dyan, mga my friend. Magdinaradarit nga mga ilunlulang isrksek. Oktubre 22 ngada hit 31, yun, an pangampanya na, ngada ton iyo mga BFF, ngada ton iyo lugar. And November 1, eve of election day. Eve of election day. And November 2, asya it election day. Kuan naman, All Souls Day ta. Upaya nga di it ira dit magkabuhat pagboto. So, balitaw asya it an schedule hiton taramdan, hiton mga buruhaton. Balik kuno kanan Semana Santa. Balitaw asya it an schedule hiton mga buruhaton may kalabutan hiton nagtitikaharani na naton nga BSKE, Barangay and Sangguniang Kabataan Elections, dida hiton Nobyembre 2. All Souls Day. Sige, mapakadi kita hadton ginkakabisihan hiton naton konseho didi ha amon nga syudad han Borongan, ha naglalabay ini nga adlaw, bang in hiya mabahaw, diri gad bahaw daman. An ha naglabay nga adlaw, an tinutukan han konseho adton mga special fund. Sugad hiton nanadi, adton Gender and Development Fund, in the tune of 94 million pesos. Tapos siya na, naglabay na, masinundan naman adto, heto na nga pagtaga DRRM Fund, Disaster Risk Reduction and Management Fund, parehas da mait hiton GAD, Gender Development Fund. Tag kuan it hira, no, di ba, ha barangay, tag 5% it hira hiton total budget. Igin-aalokar ha GAD Fund, igin-aalokar da man ha DRRM Fund. Yadto an ginpapakita ni Kuya RV, siya na it an upod han mga pinunduhan dida hadton DRRM Fund, hadton mga pagtaga infrastructure in, pagtaga mitigation, disaster preparedness, prevention and mitigation, development hadton DRRM infrastructure support facilities. Iton an kakarelate it hi Kuya RV kay taga Kabong it hiya, rehabilitasyon hadton flood control system. Phase 2, kay dida ha Barangay Kabong, an ira flood control system may-ada portion nga nahibang. So, asya it hiya nga igre-rehab. Iginpresent buit hadto naton mga kasugbong han City Engineering Office. So, nagkakasurugbong, ano, han pag-eksplikar, pagsayod ha konseho. Tikang an DRRM nga pundo, siyempre, isasayod it han aton mga kasugbong han Disaster Risk Reduction and Management Office, asya it nga nakadto da man hi CDRRMO Officer, hi Kuya Jaime Voces, Engineer Jaime Voces. Tapos, siyempre, kay pagtaga-imprastruktura main, nagprepreparar man hita mga program of works, nagka-calculate hita mga kagarastuhan. Siyempre, aton pagtaga detailed engineering, mga disenyo, an aton mga kasugbong han City Engineer's Office. An buhatan ni Rio Sir Lucet, nakadto da man hi Assistant City Engineer hi Ate Shena Joy Beros, ngan hadton mga bagets nga mga engineer nga natukahan han paghimo han disenyo ngan hira liwat iton magmo-monitor an implementasyon hadton nasabi nga mga proyekto. Sa nat dida, hadto yadto ginpapakita ni Kuya RV iton nga infographics. Rehabilitasyon po yan iton flood control system phase 2, Barangay Kabong, in the tune of 5 million pesos. Tapos may liwat an kanina, iton iginpakita liwat nga picture, an didi na mait nga Eugenio Abunda Senior Elementary School yan. Didi naman ha, kay binabaha da man intawon nira dida it ira eskwelahan. So may-ada construction and drainage canal ha Eugenio Abunda Senior Elementary School, Barangay Campisao, an kantidad hini niya, hin naabot hin 3.5 million pesos. It sadto naman iginpapakita nga picture, an dida na mait ha Barangay A, rehabilitasyon hita ira drainage canal ha Barangay A. It iginproproponer naman na kantidad nga gagastuhon in 2 milyones de pesos. Lakip pa hin adton thanks nga da kan Conse, ngan didi naman ha City Engineer's Office, yani nga nasabi nga mga ini nga mga infographics. Tapos lakip pa hadton, didi naman ha Baybay Boulevard, di ba, may didto nanluluoy nga mga tubig. Eto, may liwat hini an didi naman ha, atay, kunan mo natin didi, an aton kudigs. Eto, construction or rehabilitation and declogging iton drainage canal ha Baybay Boulevard, didi dapit hit hinyuyungdan hit Barangay B ngadto na ha Sabang South. An iginproproponer nga budget is 8 milyones de pesos, ngan lakip pa in pagtaga-kanal liwat ini, dida naman ha Barangay Sungko, construction and rehabilitation hin drainage canal, dida hiton may Libanan Road ha Barangay Sungko. An iginpropose da man nga kantidad in 6 milyones de pesos. An nasabi po nga mga infra project or nakadinhi didi, iton tawag niya, development hin DRRM infrastructure support facilities nga mga proyekto, ini hiya in nakada ini hadton approved resolution hadton City Disaster Risk Reduction and Management Council. Tapos, an nasabi nga resolution, iginpapasa po yan ha Sangguniang Panglungsod for approval and adoption. Oo. Tapos, adto pa it hiya hiton annual investment plan. Nagkukuan it hira, nagtuturuno. Thanks much adto na pag-share, Konse, han nasabi nga mga impormasyon, ngan siyempre adto na paghatag liwat ha aton hin pa-info hadton aton mga kasugbong han CDRRMO office, pinaagi kan Engineer Jaime Voces. Kasi didto ngani nagsesesyon, haros makuri it ni malanat, madagmit daman, ano, ita presentasyon, wara sama hin tinatagan ka gihap kita, ano, in sugad hit mga infographics, tapos in nagkadugangan nga detalye, hit gin-iristoryahan. Para ito natin liwat isi-share publiko in asya talaga hiya. 100% sureness. Tapos, adton, may mga cellphone, may load siyan, it nga gindudumara nga budget deliberation hita Sangguniang Panglungsod, in naka-live po dama it hiya dida hiton FB page, official FB page hiton Sangguniang Panglungsod hiton syudad han Borongan. Usahay la kay dani hiton aton mga konse, nahingangalimot adton iba hiton pag-on hita ira microphone samtang may nira ginsasayod. Asya nga danay diri giklaklarohi iton mga diskusyon ha tuo pang kani ngani iton mga stenographer ginbabaluran. It pag mala catch up na mahita gin-iristoryahan. Sa shape nga nanginginahanglan daman kita, no, hin mga sugad hin nga mga kadugangan nga mga pa-info. Again, thanks much, Konse Pikoy. May na la kita 8 minutos antes an alas 5. Tapos, kataliwan hadton nga mga pagtaga special funds in lakip pa han gintratar liwat han konseho han naglabay nga sesyon an kakulop han pagpapadayon liwat nga pagsayod han City Engineering Office hadton mga proyekto nga pupunduhan naman ha ilarom hadton Development Fund. 20 porsyento naman po inda man hiya dida hiton budget hiton lokal nga pamunuan in the tune of sobra hin 350 million pesos. So, kuan adto hiya, sobra hin 20 nga mga proyekto ngan hiton sunod nga budget deliberation in paghihinangpuson it igapresentar han aton mga kasugbong han City Engineering Office o City Engineers Office. So, siyempre, ada din po yan iton aton City Budget Officer, kay nagkakamay-ada hin mga suhestyon nga hadton mga pag-change, ano, hadton project title. So, kinahanglan da man hiya kon may-ada mga talugod siya nga mga amendment. Kinahanglan da man didto naman hadton ni IP in magkamay-ada liwat hin adjustment. So, tanan po yan nga mga suhestyon hit mga SPM in noted. Ngan kon may-ada man ginkikinahanglan nga pag-change hadton project title, in ginko-consider po it hiya. Tapos, medyo mamangkayan nira next week, kay nakatalaan pa pag-iristoryahan. May-ada pa special daman nga fund, an didi naman hadton kanan POPs, Peace and Order and Public Safety nga pundo. Pagtratarataron liwat in, and lakip pa adton budget, hadton SP, hadton Mayor's Office. Isa pa ini hiya iton nakatalaan pagtrataron hiton konseho, hini naman nga nagpapadayon nga budget deliberation, ngan kanina nagkamay-ada liwat hira hin regular session. Next la naton nga pagkarampang dinhi ha kasugbong ha kahanginan, i-share adton ginatratar liwat. Uy, adton aton konsi. Konsi, yo, Ate Kuya Rosen Daza. Hiya po yana iton aton acting city vice mayor. So, yana naman po iton na-preside dida hiton sesyon. Yan, iton aton mga kasugbong, staff po adto kanina ni iton aton SP Secretary, tira dida iton SP Secretariat, an aton mga stenographer, Ate Eva de Baker. Yan hi Kuya Jake Brandon Agda, adto an nag-explicar hadton, labot la kasi hadton mga pagtaga-infra project, hadton nga kadugangan pa nga mga proyekto nga pupunduhan hadton DRRM fund, an aton ginsabi kanina, hadton pag-procurement, pag-procure, ngan pag-installar hin mga public address system. Shout out kanina, gin-explicar ni Kuya Jake Agda. Ada pa hiya hiton planning section, hiton City DRRM. Yan, iton aton mga konse, iton mga document, mga kapapilan nga iginsa-submit, ano, it mga buhatan han LGU Borongan, adton ira it mga budget proposal, in ira it gin-iistudyoan. Yan hi Konse Hedra, anak ta Sadak, mayat niya didto iginsasayod. Yan naman hi Konse Pikoy. Okay, pagtaga-DRR an ginatalakay, iya iton chairperson hiton Komitiba Disaster Risk Reduction and Management. Yon, hi Kuya Chenny naman, mayat niya iginsasayod kan City Engineer Lucito Afable. Yon, hi Konse Butoy naman yan. Hi Konse Butoy Sergio Gilbert Escoto the third. Again, damo nga thank you ha, hadton aton mga kasugbong nga dipo ha SP Secretariat, kanda Kuya Abit Acampado, dinhi naman ha CDRRMO Office, kanda Sir Jaime Voces, kanda Kuya Jake Agda, ngan kan Konse Pikoy, ngan dinhi naman ha City Engineer's Office, kanda Engineer Lucet, kan Assistant Engineer Shena Joy Beros. Ngan adton gintutukan liwat adton aton mga SPM, an ira gindumara nga regular session kanina, sunod na naton nga pagka-reunion, nakasugbo nga kahanginan, yan po, nagkakamay-ada hin balyuay hin mga ideya adton mga SPM, ngan han aton mga kasugbong han City Engineer's Office. Yan naman iton amon daman arisgaduhan, makasi-kasi nga City Budget Officer, hi Attorney Joyce Caspe Uybico. Iton ngadto nga picture, na igin-explicar liwat it ni Doctor Adrian Ang adton ira proyekto nga karuyag matuman han ira buhatan adton pagtaga-kadugangan hin water source dida naman ha slaughterhouse sa Barangay Pipilitan. Sige, aton iti-share, masunod pa nga pagka-reunion naton, nakasugbong ha kahanginan. Kahalahum, maghihinay-hinay na kita hin pagsalibadyo, ingat-ingat, mga my friend. Kay bisan diin kita kadto, mga PAGASA mait, mga iba pa nga website nga nagtatansya hiton aton kamutangan hit panahon, bagan magsisige-sige la in nga pag-inuran, sana naman diri mag-ura-uray nga pagbinabunog. So, kon may naton mga lakad diyo, ingat-ingat. Adto nada mga lugar nga nag-uukoy hita mga prone hit tigda nga mga pagbaha, mga pagtuno, magin mabinantayanan po kit sa malapay hiton PAGASA kay tikang pa man an hadi udog nga pag-inuran, pero pinatadi na gad man kita hadton medyo mapaso hin talali. Madaga nga sirak ni Sister Sana. Sige, antes kita masumalibagyo. Antes kita pumakli ngadto naman, adton pagsarayaw niyo ha Ballroom ng Bayan, pinakahiruag nga dance floor ha universe. Makakausa niyo hi Ate Daisy Lalusa Bilisar. Magbabalita anay kita ha news update. Siyempre, magtatansyo kita ngadi naman han amon bossing kan Tita Ruth. Thanks much, ate. And ngada kan Chef T Cubes, kan Kuya Buboy. Ngan siyempre, hadton favoritism ni Nanay Myrna. Kuya RV the Juice, siya po adton aton kapartner han yana nga Biyernes nga aton pagka-reunion ha Kasugbong ha Kahanginan. Pero antes pa man iton, magbabalita gad la anay daman kita. News update, antes ka magsarayaw hit pinakaluag nga dance floor ha universe. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton igapapaangbit nga balita, news update, may kalabutan ini hadton pagtratar han konseho o padayon nga pagtratar han konseho han masobra 1.6 bilyones de pesos nga annual budget hit lokal nga pamunuan han syudad han Borongan para hini nga tuig 2026, kun diin han naglabay nga marathon session itinutok ha DRRM Fund. Adi adto naton balita. Ha pagpapadayon hit deliberasyon hit Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan hit sobra 1.6 bilyones de pesos nga ginproproponer nga 2026 annual budget hit LGU Borongan nga pinangungunahan ni Acting City Vice Mayor SP Member Maria Rosin Daza, upod han tinutukan han konseho adton Disaster Risk Reduction and Management o DRRM Fund hini nga marathon session han Miyerkules, Enero 28. Partikular gintalakay an nasabi nga budget deliberation adton kantidad nga sobra 40 milyones de pesos nga pondo nga kaparte han DRRM Fund. An nasabi nga pondo ini gin-alotag ha development of DRRM infrastructure support facilities, sugad han masunod: rehabilitasyon hin flood control system phase 2 ha Barangay Cabong nga nagkakantidad hin 5 milyones de pesos, konstruksyon hin drainage canal ha circumferential road ha Barangay Campisao nga tipakadto hit Sitio Baras Creek Phase 2 ha Barangay Balud nga kantidad 10 milyones de pesos, konstruksyon ngan rehabilitasyon ug declogging hin drainage canal ha Baybay Boulevard ha Barangay B ngan Barangay Sabang South, kantidad 8 milyones de pesos, konstruksyon ug rehabilitasyon hin drainage canal ha May Libanan Road ha Barangay Sungko, kantidad 6 milyones de pesos, rehabilitasyon hin drainage canal ha Barangay A, kantidad 2 milyones de pesos, konstruksyon hin drainage canal ha Eugenio Abunda Senior Elementary School ha Barangay Campisao, kantidad 3.5 milyones de pesos, ug konstruksyon hin drainage canal ha Circumferential Road corner San Pedro Street Phase 2 ha Barangay Balud nga nagkakantidad hin 3 milyones de pesos. Samtang an nasabi nga pondo, kantidad 600,000 pesos an igin-alotag ha procurement ngan instalasyon hin public address system ha poblasyon barangay han syudad, ug kantidad 700,000 pesos an igin-alotag ha procurement ngan instalasyon hin hazard maps sugad han tropical cyclone, storm surge ug flooding. Ngan gin-alotagan liwat hin pondo kantidad 2 milyones de pesos para hin konstruksyon hin evacuation facilities sugad han child-friendly spaces, breastfeeding room, temporary learning spaces ug couples room. An nasabi nga mga alokasyon an iginsayod ha konseho ni City Budget Officer Attorney Maria Joyce Claire Caspe Ebico, kaupod hira City Disaster Risk Reduction and Management Officer Engineer Jaime Voces ug City Engineer Lucit Afable, ngan hin hintutungdan nga mga kawani han CDRRMO ug an City Engineer's Office. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa